Пушар машини юртан Чӑваш Республикинче синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн уйрӑмӗсенче пушар чаҫӗсенче чи аван юр кӳлепи 2022 конкурс иртет. Кӑҫал ӑна пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗ – тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси, ӗҫченсен пултарулӑхне аталантарасси. Пушар хуралӗнче Владимир Соколов 18-мӗш ҫул ӗҫлет. Ҫулӑмпа кӗрешесси ансат мар пулнине калать вӑл. Конкурса хаваспах хутшӑннине палӑртать хӗрлӗ автана алхасма чаракан. Эпир шутларӑмӑр вара пушар хурал машинине тума юртан. И турӑмӑр пӗтӗм ӗҫлекенсем халӑхпа тӑрӑшса, сӑрласа туса лартрӑмӑр. Килте арӑма кӑтартрӑм та Надя, пӑхӑр-ха, пӑх-ха мӗнле турӑм эп, питӗ хӑватлӑ пушарный машин. Вӑл пӑхрӗ те, пушарный машин, пушарный машин, лайӑхрах пӑх-ха тесе каларӑм. Пӑхрӗ те, айо, эсӗр юрпа выляттӑр, что ли, тет. Юрпа мар, пирӗн конкурс пырать, теп. Пушар машинине чунпах пуҫтартӑмӑр. Кустӑрмасем, тимӗр ут кабини, бак тата ытти те. Пушар чаҫри кашни ӗҫчен хӑй тӳпине хывнӑ. Евгений Карпов ку тытӑмра виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет. Ӗҫ стажне Шупашкар хулинче пуҫланӑ. Пӗрремӗш пушар халӗ те куҫ умӗнчех пулнине калать. Пӗрремӗш пушар ман питӗ йывӑр пулчӗ вӑл. Эп ун чухне учебный пунктра вӗреннӗ, практикӑра находиться тунӑ. Вот ҫав пӗрремӗш пушарта эп хулара тухнӑ. Ун чухне пысӑк база, автосервис ҫуннӑ. Вот. Ҫав пушар мана питӗ пысӑк пушар пек туйӑнчӗ. Пӗрремӗш пушар. Ҫулӑмпа кӗрешекенсем чӑн-чӑн арҫынсем, тет Евгений Карпов. Ашшӗнчен тӗслӗх илсе ывӑлӗ те ҫулӑмпа кӗрешекен пуласшӑн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Семен Антонов.